Nyoe memang geutanyoe ka udeb bak zaman now beuleuheun, juga hai mak mandum beuna meungui. Nyoe uroe nyoe bak media cukup lagak-lagak lewat, yaitu ureueng-ureueng inong bak media. Walau pakai yaitu foto lhèe 60, até ka meurumpok hi geureupoh meusu. Nyoe lam gampông nyoe lôn peuingat bèk sampai ban-ban nyoe seurang geutanyoe ka troh filler, filler, filler. Neuteupeue filler mak? Neuteupeue? Lôn peugah malam nyoe. Filler nyan saboh alat bak dokto jinoe na idong teuh pethèk meuseu lagèe boh mie digilek lagèe mie dilhô na. Lagèe boh idong, boh idong, boh jambèe boh idong. Jinoe ka jeuet suntik, jinoe ngon filler, inoe suntik ka. Sit, itarek, siap, mancong lagèe Pinocchio. Nyan bèk sampai troh keunoe. Nyan ureueng suntik idong nyan hanjeuet hana meusyukuri nikmat Allah, meuramah ngon nyan. Óh lheueh nyan ureueng suntik idong bahaya, lam idong nyan iboh silikon hanjeuet keunong yaitu angén. Meunyoe keunong angén, nyoe akan infeksi jeuet keu ié. Maka artis nyang hana ijak beuet, na suntik idong hai deungoe, lheueh suntik iji bèrèh, iék jet pribadi. Hana keunong angén. Geutanyoe tasuntik idong, tiak intat linto meuhonda Vario tajak. Bak dalam meugok-gok boh idong panyang. Keunong angén, troh bak teumpat pesta dan intat ngon tu. Jiu lé ngon bak yak biasa geupeupah jilbab lé ngon. Bak kaca. Meuyue teungoh ni. Hai ka cikok bak boh idong kah nyan. Kiban cikok ban prek-prek ngon angén. Nyan ka na lom jinoe dagu, dagu phèt meusti lagèe nyoe ka phèt dagu. Jinoe nakue seleb Aceh ka thok inoe hai. Inoe cok dagu. Lheueh nyan tarek lagèe sunda u jih. Panyang. Nyan ka na lom ureueng peugöt nyan, bibi, bibi nyang lipéh keunan. Keunan bibi lipéh lagèe sikin mata silet, teuga keu gob ka lipéh. Bibi na lam gampông nyoe teuga keu gob ka lipéh bibi. Na lam gampông nyoe teuga meungopat. Ha, jadi bibi nyang ka lipéh jinoe, jeuet suntik keu sulam jinoe peugah lawan nyan. Sép tacok inoe, teungka keumong lagèe teupeu jeuet bok gatai. Teungka phèt-phèt teuk lagèe mulod pok jang mirah bibi tanyoe. Nyan bèk lakukan nyan geutanyoe ureueng na beuet bèk meunan. Nyoe leubeh-leubeh ban-ban nyoe lôn ka geukheun ka boh bulèe mata palsu. I Syahrini iboh bulèe mata palsu, iék helikopter. Geutanyoe ka boh bulèe mata palsu, tiak intat linto moto 300 ka ék dalam itu. Pèh-pèh, ui, pot angén, ui, pot bulèe, bulèe mata nyoe. Wah, teungku geuchik duek likot, ka na bah keunan. Geupike cit burông. Maka beuleuheun that-that lé geutanyoe uroe nyoe boh dan nyang beuleuheun. Óh lheueh nyan ban-ban nyoe neukalon le that-that ureueng ka abéh geujak ikat igoe tu. Nyang bisnis igoe, ipeugah ureueng ikat igoe nyan han boneng. Nyan padahai ureueng jameun geupageue tanaman, nyak bèk itamong kaméng jak rot tanaman. Ureueng jinoe jipageue igoe bèk itamong kaméng jak rot lidah. Bina na ureueng tatanyong ureueng-ureueng nyang igoe boneng geupeugah itarek dalam na. Na. Hana nyang proyek goe, ladôm kadang-kadang keu fashion. Kiban mak, sayang igoe geutanyoe brat. Ini makhluk sikheun bak Allah. Hai kuduek inoe jika ku, takot rhot pakai ompong nyoe. Ladôm mak kana péng ka boh igoe kawat, cok mutiara, tok sineuk inan kleueng até geukhem be lagèe kilat. Até na péng jak lé keu keudè tatanyong, ho nak jak nyan, wak jak u pasi kling deuh. Peungkot jak mita, eungkot keurisi kling deuh. Tapi até hana lé péng igoe kawat ka meukupa, mutiara ka rhot, payah jak likot. Itanyong lé gob, ho nak jak nyan, wak keumeukuk. Peungkot jak mita, eungkot krueng. Beurangkaho nyoe kling, paci, krici kling. Nyan beuleuheun that-that. Bèk neujak adak boneng, bèk lé, bèk lé neujak ikat keudeh. Nyan tom deungoe ureueng boneng meusudok jalan neujak na. Ureueng boneng na hai keumah teukeudi lé péng, jak bloe ndak keumek. Malam yo geutakot icok lé pancuri, meugeujaga di bak ruang tamu. Paih geujaga, paih teungeut geuh. Ijak pancuri, jak cok honda gobnyan. Bak ijingeuk rot lumpik meuruhung kaca, jak cok honda. Ieu lé pancuri, "Eh, ka ui lé poh 2 mantong geukhem." Teungeut lé pancuri jak piak woe, dia bola lé teuh poh peuet tajak lom. Hé, pancuri jak lom, pancuri jingeuk lalu kiek pintoe, jak cok honda poh peuet. Tahu ilée pada geukhem. Nah, keumah ureueng Bone. Bèk na keu keumah padahai keu geukhem deungoe deungoe nyan. Nah, maka na hikmah setiap Allah berikan. Nya maka uroe nyoe dakwah Yahudi uroe nyoe ka abéh seurang geutanyoe beuhati-hati. Nyoe dakwah Yahudi, nyoe rot segi media ban-ban nyoe ka ipeugah lom bak media, meunyoe bagi ibu hamil, iyue peuduek handset bak pruet, peue tujuan bayi lam kandungan nyak tumbuh optimal, nyak carông. Ka troh gampông nyoe. Na turi ibu hamil nyang raya pruet nyan, na turi? Ha, ipeugah bak media nyan na yue 3 juta, cok handset nyan, yue peuduek bak pruet. Nya, ka troh keunoe, ka troh keunoe. Peue tujuan ipeugah, aneuk lam pruet nyak ideungoe musik carông, meugeleng-geleng keupala, meugeleng-geleng lam pruet nyoe. Ka jeuet lah, meuseu lagu-lagu beuet, teukeudi troh lagu bangai paki mai teungeut ka bak handset, bang geuculok, meulewat lagu pungo lagèe nyoe paki teungeut. Ada setan, ada setan. Dan ini lam pruet, hah, setan. Ada setan di hatimu, setan belang mata keranjang, tukang godain anak orang. Emang betul, tul, tul, tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, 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 ngakunya masok, so, ngakunya masok, so. Nyan kantong kosong ngaku masok. Singoh meulahé teuh jih u donya, hai kantong péng cit ka hana peugah na péng. Nyan jak bak cewek ngon Honda Vision, até tacék ka Vision sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh manok. Peugah droe M, padahai ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi di luar. Nyan meunyoe ilikeu lagu blah di laôt, ya dalam lagu-lagu India, ya dalam mai deungoe aju. Bang, handset nyan jak aju. Beri dun jigal se gusrahe. Dia nemek lapor, ha, sok kamu dalam nyoe. Beri dun jigal se gusrahe, kelari dal se gusrihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kergai. Kurap baho. Ho, ho, kurap baho. Ho, ho. Lahé aneuk ka meukurap baru. That ngeri. Nyan gohlom takat lagu modern jinoe, lagu Zidane mai peugah keunan, peuboh ié laôt, jeuet keu parmadani nyang deungoe mai keu lewat, mai deungoe aju. Oh, mungkinkah diri ini dapat merubah bui yang memutih menjadi permadani seperti pinta yang kau ucap dalam janji cinta. Lah betul. Nyang bai peugah ilmu nyan. Tajai makhluk keu bak jalan tu. Nyang na tamong dalam tu. Nyang neutôp pintoe ni bak rot nyang hana tamong. Ka. Meunyoe lahé jih singoh ipeugah nyan buih lautan, nyan kuboh ié. Kuboh ié pike jih keu permadani. Ijak u laôt meuyak éh tu. Ka kuboh ié nyan. Maka ipeugah lom na janji cinta, beuleuheun geutanyoe bèk parakau cinta, ladôm ureueng nyang teupeue putra cinta. Padahai cinta itu ibarat kurap, makin digaruk makin sedap. Bèk parakau meucinta, beumuphom tanyoe uroe nyoe ladôm beupeurumoh gob pada cinta, meuramah nyan. Cinta nyang beutôi, peulajari. Memang bèk teupeue aneuk muda, teupeue sagai cinta. C cium, I itu, N nakal, T tapi, A ci. Nyan aneuk muda tapi pun teupeue hana-hana buet mandum, malah surah cinta nyan nyang paleng gèt pertama cinta keu Allah. Kedua cinta keu Nabi. Óh lheueh nyan baru cinta keu orang tua. Lheueh nyan cinta keu suami, cinta yaitu kepada aneuk dan keturunan ureueng Islam. Mo. Nyang lagèe malam nyoe nyan tanda cinta keu Nabi ureueng droeneuh, kiban lé malam nyoe. Kiban lé jak bak dakwah. Ladôm malam nyoe, nyoe jeuet na perhatikan nyoe. Nyoe ladôm bak keudè kupi keudroe geuh, geukleng-kleng nyan keudroe geuh. Geujak dakwah hana tem seu-uem. Maka ureueng droeneuh meunyoe lagèe nyoe uroe nyoe ka cinta keu Nabi, nyoe ka taat keu Nabi. Bahkan neutem peue nyang geupeugah Nabi. Hai, neuteungoh cinta, meuseu meunoe hai cinta. Meunyoe ka cinta teuh nyan ka taat teuh. Ka contoh ka, dumpeue yoh lé gob tatem. Meuseu kadang tajak u Medan, jiék aneuk dara lam moto. Iduek sampai geutanyoe, cukôp wangi bèe jih. Cukôp wangi bèe jih. Jadi, galak lé geutanyoe. Teungoh iduek-duek jih, meumeuleuok teuh. Nyan keuh lé jih, bah, bah, neucok siap plastik. Nya, meunyoe ka cinta, ka taat. Takheun bak jih kon plastik, tatem. Takheun, "Oh, dek, mudah nyoe. Ruah lam bajèe abang keunoe jih, ruah keunoe." Hai, meunyoe geuék ureueng tuha, bèe ranup lom, bèe minyeuk angén lom. Geuduek sampéng geutanyoe, meuseu greh geuduek. Kon mudah, barô beureusen, barô geukheun, "Nek, nyoe." Geukheun lé nek, "Kon hai, ka bisa plastik, takot-takot mudah." Mudah nyan. Nyoe kucudok peue nyoe nyan. Maka geutanyoe hai mak, meunyoe ka cinta, ka taat. Meunyoe geutanyoe ka cinta keu Nabi, ka taat keu Nabi. Meunyoe geutanyoe nyan tanda taat keu Nabi, peue nyang Nabi peugah tapatéh. Allah geupeutreun Al-Quran keu Nabi Muhammad, tatem baca. Meunyoe geutanyoe ka taat keu Allah, taat keu Nabi, nyan janji Allah lam Al-Quran. "Wa may yuti'illaha wa rasulah," dan sibarangkasoe nyang taat kepada Allah dan kepada Rasul-Nya, "fa ulaika ma'alladzina Allah," maka mereka tersebut akan bersama dengan ureueng-ureueng yang diberikan nikmat oleh Allah. Dah teuma ureueng nyan, "alaihim minan nabiyina," yakni daripada golongan nabi, siddiqin, ureueng-ureueng beutôi, wasyuhada, wassalihin, ureueng syahid, ureueng saleh, "wa hasuna ulaika rafiqa," dan merekalah yang menjadi teman-teman yang... Hai mak, gohlom teuntèe lakoe ngon baik uroe kiamat. Gohlom teuntèe aneuk teuh, gohlom teuntèe ngon saboh batai éh. Tapi nyang ka pasti adalah minan nabiyina, wasiddiqina, wasyuhada, wassalihin. Nyan barô beutôi ngon teuh. Maka malam nyoe luar biasa seumangat ureueng inong. Ureueng agam juga han geuntar bak geudong. Nyan meuri ureueng agam nyan adalah bèrèh. Nyoe meunyoe neuwoe siat teuk tunyok, berarti lam kawan nyan na dukon sidroe. Nyan neudong lagèe nyan beugabeuh, nyan berarti ureueng droeneuh peucinta Nabi. Meunyoe bak jadeh neuwoe teuk, nyan ka laén lom tunyok. Oke? Nyan bèrèh deungon droe rapat ada inan lôn seumangat dakwah malam nyoe. Luar biasa. Ka. Maka geutanyoe hana peureulèe bloe handset lagèe bunoe nyan. Nyan deungoe dum. Ho neuka. Geutanyoe hana peureulèe peugah meunyoe peureulèe na aneuk teuh tuboh timat yue bloe handset nyan bèk neudeungoe, nyan program Yahudi. Geutanyoe cukup, yaitu Allah Subhanahu wa Taala, nyoe teungoh, yaitu peringati Maulid, taingat kepada Nabi Muhammad na geupeutreun Al-Qur'an. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Geupeutreun Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Nyan hai mak. Al-Qur'an geupeutreun jeuet keu peunawa, jeuet keu ubat. Man putra rahmat. Rahmat itu adalah pemberian daripada Allah atas dasar kasih sayang-Nya. Rahmat bisa berupa pengampunan dosa, perlindungan, petunjuk, serta kebaikan-kebaikan lainnya. Até ka göt nyan rahmat, até hana göt laknat. Maka beuseuring baca Quran, ulôn teungoh hamil, meunyoe peureulèe aneuk teuh beutari, peue surat teuh beuseuring tabaca? Boleh, boleh. Maksud teungoh hamil, hamil. Peue surat beuseuring tabaca? Beutôi, serius. Bri teupeu. Ngeri gampông nyoe le tari ureueng. Beutôi, beutôi. Maksud na, teungoh hamil, teuh meunyoe peureulèe aneuk teuh beutari, beuseuring tabaca surat Yusuf. Beutôi, beutôi, beutôi. Beutôi, ya? Beutôi, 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 beutôi. Tapi na sidroe dua hana tari nyan bèk rencana woe rumoh siat teuh, ada ma. Nah, bak woe. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Neuk. Awai that woe lagoe, Neuk? Buka pintu, siat. Geubuka lé mak geutanyoe. Peue that woe, Neuk? Ah, Mak, ah. Peue, ah? Ah! Peue teungoh meungandong, jameun, kheun droeneuh. Peue jeuet? Hana jak dakwah hanya geupeugah hai teungku nyan, Meunyoe geutanyoe peureulèe aneuk teuh beutari, teungoh hamil, beuseuring baca surat Yusuf. Awak, sang watèe hamil keu lôn, jameun meusigoe ka hantom neubaca. Neukalon kulét lôn ka lagèe punggong kanon itam. Neukalon lôn ka lagèe boh gadong hi. Kon hai neuk hai, pakai proses nyan maté lampu. Payah keu maté lampu lé mak geutanyoe. Geukheun teuk lé ayah geutanyoe. Buka kah nyan? Eh, lampu nyan teuh lampu cit. Kah si jameun sabe-sabe ngidam, sabe-sabe ngidam deungon hamil. Keunan ngidam ureueng inong mak kan? Nyan kan? Geukheun lé lagoe. Kah jameun cit ngidam sabe. Watèe teungoh hamil, troh lôn keunan-keunan u Bireuen, patelepon sabe. "Ayah, ayah, pat nyoe?" Pat nyoe. "Ayah, ayah, ayah, sinyak geurah." Oh, deungon doi. Oh iya, Sanger Presso. Geubloe lah ié kupi Sanger Presso, geujép mak, ai tam kah ka. Keunan lé siaga ureueng idam, na lé ureueng idam. Na ureueng inong, meusti tawoe, na tatok-tok pintoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka dua bang ya? Oh, hai, pada kuih ni, Mak. Bukalah pintoe. Ni berumur. Ni bèk buka pintoe, peue kheun? Stop kau mencuri hatiku. Stop. Di luwa éh, bèk. Ureueng agam ka payah di luwa bèk. Poh 3 malam, bung, beutôi-beutôi, poh 3 jingeuet lom. Abang, abang, abang. Bung, ngidam lom. Kon abang, sinyak geurah. Jadi, berat manggah sinyak. Hawai u muda, abang u muda. Di lakoe geukheun. Muda nyoe, muda jih. Pat muda? Nyoe lagèe u. Bang, hana yo lé singoh, si adik singoh, teungoh ngidam. Hana yo lé leh baba singoh hawa dagoe. Oh, nyoe yo nyan. Jeuet hai jinoe kuak, meugeusut bajèe-bajèe, kana bèk geupike lé leh baba aneuk, meugeue keu bau. Troh keudeh lé geupeuet bau geukheun bak peurumoh. Ma, kacok rinyeun hana udran lé. Walaupun hana kheun, tapi keu aneuk geuteutap geuuseuha. Nyan ban hai ureueng chik keu aneuk beuneuteupeu. Maka lé geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe bèk gara-gara gadoh ngidam nyoe ngidam jih. Teutapi nyang ka Allah berikan keupada geutanyoe peue lagak, peue hana lagak, nyan teurimong. Peue geutanyoe putéh ataupun itam, teurimong. Peue tumbon, pijot, panang, èt, ha? Teurimong mandum. Bèk ladôm na ureueng meunoe. Beu-o tameu'en ngon awak itam. Adak tajak lam lampu adoe jih. Nah, meunan ladôm. Ureueng itam bèk neuhina. Ureueng itam cukup that hebat. Allah Subhanahu wa Taala geubri keupada ureueng itam suhu tuboh luar biasa. Nyan meunyoe na ureueng itam geuduek ateueh juara nyoe geuduek. Ureueng itam 3 jeuem geuduek. Geuminah ureueng itam ci nikmat keu geutong jaroe teuh. Nyan ban suhu tuboh ureueng itam nyang leubeh bèe buet. Nyan ureueng itam nyang na geumeukat somai bèrèh, nyan geujak aju poh 2. Geuduek laju ateueh kursi, poh 4 geubeudôh. Nyan geucok somai geubalek-balek, insya Allah ngoh keudroe nyan. Suhu tuboh ureueng itam hayeue. Neueu meudeh hana lagot India keng, hana lagot berarti uroe nyoe yaitu, awak negro. Beuneuteupeu ureueng itam leubeh-leubeh raseuki kawén ngon peurumoh itam, buleuen 12 na soe bi keuhangatan. Hayeue that suhu tuboh. Nyang putéh kiban bèrèh cit. Hayeue bak taba-ba. Taba tapeulumah keudè nyoe, peulumah keudè jih. Ulèe gom blé-blé mata bèrèh. Maka geutanyoe mandum meungon laju adak itam. Keu bang-bang nyoe na ngon lôn kulét itam. Ibi pih peugah dakwah. Keubeutulan jih dosen ban banyoe ijak Australia. Nyoe jih peungeut, teuma jih peungeut, tapi han peungeut geutanyoe. Troh keudeh jih. Kulét itam bacut. Keubeutulan poh hotel bak Bangladesh. Tinggai jih di Bireuen nyan tinggai jih. Troh keudeh. Ieu bak-bak sideh di sini, trok teuk nyang meurumpok ngon awak Aceh beuna. Troh keunan kanyang lé poh hotel, bak kulét itam bacut na. Poh hotel keubeutulan Bangladesh, pikir awak kampung jih. Ikheun lah bak ngon lôn nyan. Bak Bireuen nyan. You from Bangladesh? No, I am from Bangladesh. Masih Bangladesh. Di mana Bangladesh itu? Maka itulah Bangladesh is a part Aceh Provinsi. Bak ideungoe Bangladesh di Provinsi Aceh, terlintas lam pikiran awak Bangladesh pernah menampung bangsa mereka bak watèe kejadian, yaitu acara Seuk Rohingya ipat ngon Bangladesh di Aceh Utara. Gara-gara nyan sayang, bak watèe nyan icok lah ureueng geutanyoe lagèe nyan lé awak Aceh, Maka ijih bak uroe nyan ka raseuki na yum hotel 5 juta simalam, jeuet lah 2 juta siteungoh simalam, gara-gara kulét itam. Teukeudi kulét putéh, pike adék jahok roh nyan. Maka na hikmah mandum hai mak hai ayah. Neu uroe nyoe lé geutanyoe, mandum tameungon nyang peuneujeuet Po teu Allah. Bèk eunteuk ladôm na ngon nyang tumbon takheun, beu-o tamong situmbon, meusak-sak ubok teukeudi. Nyoe ladôm. Padahai ureueng tumbon cukôp le hikmah teukeudi kadang taék boh jambèe, patah cabeueng, krek! Soe tahôi, situmbon tahôi, tumbon, seuk bacut. Situmbon jiplueng bak mileueng pruet jih. Tam rot teuh kumi rupa sigoe teuh mumat laju. Meunan cit kadang na badai teuga, soe neuhôi cit, situmbon cit neuhôi, tumbon, kamat kusiat, lhèe jak imat. Ijingeuk lé angén badai, oh, tronton die kheun. Payah iseuk, maka mandum neumeungon teukeudi na ngon neupanyang bacut neumeungon cit, teukeudi kadang neujak bak rumoh ureueng na boh rambot, hana runong, neucok jih runong, bung jih tho. Meunan cit keu ureueng ék atawa keu ureueng pijuet meungon cit teukeudi tinggai kunci-kunci meuseujid, meurok mandum culok jih, tajok nyan culok ju. Na hikmah setiap nyang ka Allah berikan. Kamoe, maknanya geutanyoe meunyoe peureulèe aneuk teuh beulincah beugarang aneuk tanyoe, beucarông. Nyan peue surat meusti tabaca teungoh hamil, peue surat dah? Ka surat Yusuf lom saboh tu. Kon meunyoe geutanyoe meusunoe, ha? Ha. Ibu hamil, peureulèe aneuk geuh beulincah, beugarang, beucarông. Peue surat meusti tabaca? Peue surat ilèe? Hai ka teungeut nyoe. Lagèe tapeugah haba manyèt tadi. Hai, peue surat tabaca, peue surat? Surat Yasin. Heup! Surat Yasin. Bèk aneuk neuh pat-pat yai dong tahe. Teukeudi troh iték, irok-rok lam geureupôh iték, hai teupeu kheun pih, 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 pih. Tateupeue-teupeue jih lam geureupôh iték. Ikheun mak, neucok lôn lam geureupôh iték. Nyan teungeut aneuk teuh bagian ikheun lé gob, "Hai kang, jak bloe sangak 5.000." Ijak aneuk teuh nyak bloe sangak. "Bang, bloe sangak 5.000." "Sangak ya," kheun itu. Iwoe lom, "Hana bang sangak." "Jak bloe raheueng." Jak bloe raheueng lé aneuk tanyoe. "Bang, neubi raheueng 5.000." "Raheueng ku." Ka payah woe lom aneuk geutanyoe, maka bèk sampai aneuk teungeut lagèe nyan. Nyoe beuseuring ya lé geutanyoe tabaca surat Yasin. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe reutak-reutak nyoe singoh nyoe akan menjadi aneuk nyang akan dong imum ukeue. Bèk ladôm gampông uroe nyoe meuteumpu imum hai teusoboh lé. Ladôm gampông uroe nyoe han lé soe dong imum traweh. Nyoe karab traweh mak. Nyoe latih aneuk-aneuk binoe soe teungoh singoh nyang ka troh mu di dong ikeue nyoe. Bèk gadôh sewa teungku imum ladôm dong imum. Meunyoe roh nyang bacut baca baki. Ha, baki jak hafal sewa bacut. Baki dong imum traweh meuseue. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe ureueng likot pasti cukée nyan. Ka seudeh tawoe poh 12 malam nyoe. Beungèh nyan. Nyan meunyoe geudeungoe lé ureueng likot pagi. Oh, kayak keulung-keulung nyoe lambat. Oh, di parat. Allahu Akbar, wajah tu wajahmu, dia tu. Wajah tu, padahai wajah tu wajhia. Karena roh karab roh keu wajah tu wajahmu. Padahai wajah tu wajhia lilladzi fataras samawati wal ard. Nyan sampai meutuka tu, puawai muslimin, puawai musyrikin lah. Bèk ka salah kheun puawai muslimin ngon puawai musyrikin lah. Phon, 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 phon. Ha, phon musyrikin, apa keusiep baru muslim. Ada ureueng nyang beuna, phon muslimin, keusiep musyrikin dalam ramah. Phon muslim, musyrikin, kedua muslimin. Ladôm ureueng bèk karab meunan geutanyoe habéh traweh, meuseu karab. Kiban traweh meunan bèrèh. Oh, bèrèh that, rab hana habéh teuma geubi. Tapi jimak tadewa ureueng santai, kadang-kadang su geugot meuseu, na ureueng hana teuka jak traweh nyan. Hana teuka memang. Jadi, bak deungoe su jih kamoe ada meusah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Di hadis baiti dengan cerombol. Tuduh saya. sôk bajèe jih, roh sôk BH luwa jih. Uji tueng teupeugah aju, du, du, du. Tameutiek tueng nyan, taroe telepon. Pah silèe lak sidroe bak bola. Nyan di seumayang. Di baik di dengan tueng. Weh, nyan biasa yo. Di baik. Wah, apa tu, ayu? Weh, nyan kena malèe, weh, nyan kena malèe. Hana jeuet kheun, meusti lôn telepon, abah sudah jeuet kheun na. Lheueh weh nyan leubeh lé Allah mandum geuntot na lhèe boh bagi. Na lhèe boh bagi geuntot, geuntot phôn, geuntot beuhe. Keudua, geuntot meubileueng. Keulhèe, geuntot malèe. Geuntot beuhe pat iduek bak ureueng agam. Neueu teungoh geuduek. Prek! Lé tu ureueng agam nyan. Ya kan? Tapi bèe hana, hana bèe peujeuet. Adak keulimeh ék ka jipo luwa peureulèe. Ka, nyoe ureueng agam pasal geuntot nyan. Geuntot keudua, geuntot bileueng nyoe paleng geude di geuntot nyan. Taduek limong tu. Até teubiet kiban. Peuet. Taduek tujoh tu. Peuet. Taduek nam tu. Peuet jih. Taduek sidroe. Peuet jih. Maka meunyoe geuntot malèe nyan hana laén, iduek teutap bak ureueng inong. Ha, ni ureueng inong teungoh sakét geuntot, geuplueng laju jak dam bak sagoe tadi. Cipit. Nyan ngon cipit nyan, nyan meunyoe na cicak di sot tilok, nyan pun sot tueng ju. Beutôi weh. Maka lagèe bunoe hai. Terus guna ka sampai di dua hari lela. Tiga lela. Pi. Oh, ini kah? Baik tipu. Ah, baru tueng ni. Nyan gara-gara sesuatu suara bunoe. Maka hai uroe nyoe tapeuingat bak aneuk, tapeutrang mandum teuntang yaitu ileumèe agama bak aneuk geutanyoe. Tajak jok beuet keu aneuk geutanyoe mandum. Nyoe leubeh-leubeh bak malam nyoe lôn sangat berbahagia troh keunoe bak lôn baca merupakan ulang tahun pengajian Majlis Taklim. Maka beuteupeue bahwa bak malam lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan keurajeuen syaitan geupeuhanco lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka ubé nyang na jén, burông, hantu, nyan hana lé keurajeuen, ka hanco. Maka uroe nyoe jén ka iduek bak-bak got. Keunan tujan jén manoe, tujan jén manoe, tujan. Até neueu ringét ka idong meunan bak jalan meunan ringét nyan. Até ka ipo ringét bak jalan, tanda jén ka imanoe, jén ka imanoe. Maka ulôn droeneuh bèk neumanoe teungoh watèe manoe jén, itarék-tarék ata nyan teuh putôh. Kheun lôn agam tu. Óh lheueh nyan beuleuheun that-that, meunyoe teuh sama limoe nyan, nyan jén ka lheueh manoe ka isé pieng bèk sampai aneuk miet ubé nyoe neubi bui luwa rumoh. Nyan ipleue bak ulèe, bak pupok buet Iblih, até rayeuk jih kreueh lagèe akai Iblih. Hai, deungon na yaitu dayah ataupun balai pengajian lam gampông nyoe, nyoe beuneuteupeue han sempurna ileumèe sihé lam gampông nyoe. Hai, na dukon lam gampông nyoe, na dukon. Nyoe tanda dukon siat teuk nyang awai nyan dukon nyan. Kalau nyang ureueng inong geubeudôh siat teuk nyan peurumoh dukon nyan. Karena dukon hana deungoe dakwah suwong. Ka, ho nyoe, meunyoe hana balai beuet lagèe nyoe inoe, nyan dukon jeuet itamong tembok, nyan dukon. Dan dukon nyan na, meunyoe hana dukon, hana neupeugah bak malam nisfu Syakban, ureueng-ureueng nyang hana gantoe buku barô, nyang pertama adalah ahli sihir, ahli nyan dukon. Kecuali mereka itu tobat. Hai. Nan turi dukon, nan turi dukon. Nyan meunyoe na dukon lam gampông, bèk neutiek-tiek ôk, bèk neutiek-tiek ukèe di luwa rumoh. Ho, icok eunteuk nyan, jeuet ipeukeunong nyoe, meunan cit nyan, silop-silop meunyoe na dukon lam gampông, bèk neutiek luwa rumoh. Eunteuk meunyoe ipeukeunong, iboh trijo gatai, ho nyang neujak neugeusok gita, greh, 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 greh. Nyan kalang silop nyan beuleuheun. Meunyoe na dukon lam gampông, kalang silop jeuet jipeuisyara. Ihôi malam. Hei, sigrek-grek buong lawang keng meuputa-puta, hei. Nyan dukon. Neutanda dukon até nak meurajah, meunyoe neujak bak teungku na itamong ureueng meuseue, neujak jak cok ié peunawa. Meunyoe teungku meuri, beda teungku ngon dukon, meunyoe teungku geuawali baca doa deungon bismillah dan ayat Quran. Meunyoe dukon neutanda neujak meuubat meuri meunoe phôi tarek. He, até kana he nyan dukon. Boh. He, tamah heron dia, tamah aju. He, tamah heron. He, tu jala he. He ding ala ala hai ding wa jalala eha eha na. Dukon bèk dukon. Bah, nyang keuneuk meurajah amri tarek. He, burung tujuh belah babun bin, oh, si beri buka bau, ibarat bintang awak. Nyan kaji, dia kana he, kana ji. Maka ureueng peulara pari meuri nyan abéh rata galon-galon minyeuk nyan pari ilakèe tumbal sok peutek, sok peutek ureueng inong. Nyan ruboh-ruboh sagai com-com. Dan peulara nyan toh ngon nuraka. Keempat. Maka bèk sagai-sagai neusipreuk ukèe. Bèk sagai-sagai neuboh iku rumoh, iku lé ureueng manusia sidukon nyan. Tapi kiban cit neutanom jeuet, neukueh, neukueh. Keunan neukueh nyan, lheueh neukueh berarti neutanom, ieu lé dukon, nyan jeuet neuhôi, kon, kon, kueh, kueh, kueh. Nyan lheueh kueh hana puléh, nyoe berarti nyan hana lé ka keunong bumoe, nyan ka maté hana aktif. Ci bèk beudôh malam nyoe, nyoe rahmat, rahmat, beuh rahmat, rahmat. Nyoe soe nyang woe berarti beutôi-beutôi hana peureulèe peusijuek. Dong inan. Ureueng droe raseuki hana mulut. Ureueng droe neumat meunan laju. Jilbab nyan ka anti ujeuen kan? Duek bèk, bèk goyang. Malam nyoe neupeucahkan rekor. Ujeuen lagèe ujeuen kah? Sabab hai mak geutanyoe deungoe lagèe nyoe teuntang agama, nyoe lôn peugah bak droeneuh bahwa ureueng nyang paleng bahagia meurupakan ureueng nyang sering deungoe, yaitu masalah agama. Dan Nabi barô kira ureueng di ateueh peurmukaan donya nyoe tok dua boh golongan. Ci simak lalu tanyoe. Nah, ci simak. Oh, nah. Ha. Nabi neupeugah barô kira ureueng di ateueh peurmukaan donya nyoe tok dua boh golongan. Ci simak lalu tanyoe. Nyang peurtama soe, nyang keudua soe. Lam hadis Nabi neupeugah, barô kira ureueng lé Nabi nyoe tok dua boh golongan. Bèk uroe kiamat singoh peusalah Nabi. Deungoe hadis nyoe. Sebagaimana sabda Rasulullah, halo. Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin. Ternyata meunyoe kheun Nabi, manusia cuma na dua boh golongan, nyang keuphon adalah ureueng nyang tem beuet, keudua ureueng tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, keurimuk nyang idong bak enggong leumo cirét. Rupanya lam gampông nyoe, meunyoe na ureueng hana geubeuet, jicukée, meuseu nyang inong hana geujak beuet, meuseu majlis taklim, cukée. Ka ulée ka kring ka lewat. Nyang agam soe, bangkring. Meuseu ikheun, "Panoe ka kring ilôn?" Teutap bangkring, bangkring. Hai mak, 'et ka tajak beuet lé geutanyoe, nyan ka geukira ureueng. Man teukeudi hana neuseumeubeuet, 'et ka neubeuet, nyoe ka kira ureueng. Nah, jadi jak beuet nyoe adalah fardhu ain, kon fardhu kifayah, nyoe geupeuwajéb peuet ureueng bagi ureueng-ureueng han tem jak beuet, nyoe teutap meudosa. Maka ka hana sabé neujak, han mungken neumeudagang ureueng droeneuh, neujak ba yong ma lom yong yah keudéh u pondok pesantren, nyoe jeuet jak sigoe minggu sigoe ataupun dua goe minggu sigoe, nyan geutanyoe teukeudi na amalan takubur, nyoe akan geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala, geukira ureueng meununtut. Mana ureueng tanyong, "Teungku, lôn kuat beuet sagai, hana kubeuet, ék kira ureueng?" Ék ka neujak beuet, nyan ka kira ureueng. Teukeudi kadang na aneuk miet ubena mak, ha, ubena. Nyan teukeudi ubena. Neupeurunoe rumoh jeuet cit. Nyan kira ureueng beuet. Keunoe, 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 beuet. Cuma rumoh, oh, keunoe, ha. Beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ikheun lé aneuk, "Ma, ma, manusia harimau remeh." Nyan mandua apa demi? Nak kena baik rumoh. Ladôm rumoh ulok-ulok aneuk miet tapeunoh. Kheun. Aleh ateueh bareh u. Ulang. I love you. Nyan meunyoe rumoh ulok-ulok. Meuseu rumoh tapeunoh lam. Babi bu. Ulang. Babi buta itu mah. Maka geuh jak jok keunoe bak, yaitu bak-bak lagèe nyoe, buet lah kan? Keunoe tu, leubeh-leubeh karab iwoe nyan tulông pantô. Nyang ureueng droeneuh kadang-kadang na lakèe kadang minyeuk lampu, na lakèe kadang batèe-batèe. Nyan bèk ladôm krot muka, ladôm ma beureutéh abu dok culok kriet ladôm. Nyan kadang iwoe meusu rumoh, "Ma, ma, teungku lakèe péng 5.000 sapo geujak bloe gayông." "Teungku kah sabe-sabe gayông teungku kah." Beungèh di geutanyoe. Padahai mak ék jak peubeuet aneuk-aneuk binoe brôk ulèe boh 50 nyoe dum. Gura hék deungoe deungoe. Kadang-kadang blah nyoe tapeunoe thôn ka. Thôn. Teungoh tapeunoe jih, kadang sagoe deh. Teungku ka icok bloe. Teungku geujak lé keunoe. Tho, tho ka. Oh, teungku jaroe yue ka tanya lom ma. Teungoh-teungoh inoe geupeupah hai sagoe deh. Teungku ka icok minyeuk lom. Teungku geujak keunoe, "Ka geutiek ka, ho, burông, ai geutiek keu burông." Na sidroe aneuk miet keuh hék beuet leubeh teungoh-teungoh batèe beuet, ikot, "Teungku, teungku, inoe sakét ngiek, teungku, kuat ngiek lé beuh." Oh, jeuet, tatoh jeuet. Itrön sigoe aneuk miet nyan toh ngiek. Trok keudeh keu sot luweue-luweue jih, jak toh ngiek. Meunan teuh honda saboh itimbak dikeunoe bak nyan, meubé lam ulah nyan. Bui kheun, "Teungku, hantu!" Icok luweue meuisoe dua ulèe. Meujitueng diék di balèe, "Teungku Spiderman!" Teungku, teungku, peujeuet u dalam ulèe nyan. "Teungku, teungku, nyoe hantu." Ka utang nyan ka lawan laju. Karong sôk leubu buet jibak ulèe. Maka brat teumeubeuet nyan mak bèk neuduek teungku. Nyan ureueng droeneuh beuneusayang keu teungku. Bèk sampai ladôm sayang keu teungku. Até pajan meuninggai ureueng chik. Meunyoe hana meuninggai ureueng chik, nyan hana ka pike, beuet teungku kon teungku beulangong nyan. Mata ulèe keupiah tinong. Teungku beulangong. Keupiah ulèe mata tinong. Nyan keuh teungku, tapi pajan miyueb até meuninggai, mak ngon ayah. Nyan barô teungku neujak keunoe sana keumanoe. Meunyoe pih teungku bagi, bak adoe sungét nyan, bak adoe sungét nyan. Paih kantri bak adoe sungét, ka le moto paih kantri bak adoe sungét. Hai, hai, kasih peureuk keunoe saya lé. Maka beutôi-beutôi disayang di teungku nan deungoe. Dan juga ureueng droeneuh beuneudukung. Beuneudukung setiap pergerakan inoe nyak maju. Bèk sampai aneuk geutanyoe teukeue, nyoe aneuk geutanyoe nyoe bèk tajok keunoe ngon péng hareuem. Nyoe akan kreueh até, akan jiôh keu teumpat lagèe nyoe. Tapeugah teukeue maté, meunyoe sering tajok péng hareuem, aneuk han idong keu woe. Dan droe meunan jak beuet bèk sampai teuh neukheun bak aneuk. Hai, payah beuet leh. Eh, mak, ijak beuet kok, droe meunan jak dan. Nyang balèe maka beuna neujak beuet droeneuh mak. Baru neujak beuet jih. Tapi di rumoh bèk sagai-sagai, nyoe neupeunoh kon-kon, sabab meunan u meunan minyeuk, meunan u meunan aneuk. Ladôm rumoh teukhém neukeudeh. Kadang bak-bak magun ladôm peunoh lagu keu aneuk. Tumpas ayeh, yu mos gurayeh. Eh, gura that. Tumne na jane kia pang leubeh beulangong. Sapne bikhaye. Geujingok lé ma pih rumoh jih. Ka oi, lé Zainab itu ka aneuk oi lagu. Gobnyan pih candu saboh ma pih jih. Cakap ngon pih teuma. Na jane kesa. Ehsas hai tujki nalinot, siapa sehe? Bah na ureueng likot, beutôi pat ka linot lé nyan. Ijingok lé kakak nyang kuliah, bak ibuka pintoe kama. Yeh, mama ngon mabit geubeulagu. Jih ka beuhe saboh. Siapa dia ingin ku mengenalnya. Udah kenal si kamak dia. Ijingok lé adék TK yo buet. Deh, kakak geuh meulagu, mamak meulagu, mabit meulagu. Jih pih kakak lagu dah lagu TK. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan, tetapi kenyataan. Dulu seekor naga menguasai lautan, akhirnya mendapat kutukan. Tahu lewat duit nyoe. Dia bukan siluman, dia bukan hayalan. Meuguot ayah. Ah, di lagu bandum. Gobnyan saboh. Teuran ka balé-balé, terjah di balé-balé. Bikato ge mujeupiar ho gaya. Geujingok lé nèk. One yo, one yo. Aduh. Gerobak nèk ka one yo. Bereh rumoh, bereh. Hai, poh 12 lewat ka. Tapi udah yuk. Nyang ka lheueh malém, bloe, bloe, bloe. Bloe na pura-pura. Muphom bloe malém. Amplop, amplop. Bukan hanya ka malém, bloe halal, bau dia kita mahal. Nyang tulak, udah kue tulak, dia kejut. Grek tulak, grek. Moto moco, Honda bek minyeuk tulak. Meunyoe geujok seudeukah, nyan hana tulak rezeki, nyang tulak bala. Oh. Jadi, nyang ka lheueh lém bloe halal. Kon panitia pura-pura, dan nyan hana tak nyan, nyan hanjeuet pakai-pakai nyan kan. Kiban, na teuma nyoe? Na rukok nibak? Poh 12 lewat hari biasa, pendakwah poh 12 ka itu. Tanya kiban tamah nyoe? Wah, iya that abang nyoe. Ujeuen hana, ujeuen. Eh, bau jengok. Ayo dah. Nya maka malam nyoe lôn sangat luar biasa ureueng droeneuh. Neukalon neutanyoe uroe nyoe. Kiban ujeuen lagèe nyoe. Nyoe pada masa jahiliyah jameun, ikalon treb that ka hana ujeuen, nyan awaknyan meunyoe hana ujeuen, nyan jak mita ureueng nyang na kibas, nyan jiikat bak iku kibas, nyan masa jahiliyah. Nya. Lheueh jiikat bak iku kibas nyan, meujitôt teuk, meusuwom teuk bubong kibas, hu, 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 meuplueng lam padang pasir, masak padang pasir. Allah sayang binatang teraniaya. Nyan, lam gampông nyan mantong meunan. Teukeudi treb hana ujeuen, tajak cok kaméng-kaméng Kak Lela meudua boh, Kak Ani dua boh, meuteuikat di plastik bak iku, ka teutuah. Nah, inoe dah. Hana lé ka? Maka ka lheueh neubah lé Nabi. Neutanyoe, hana peureulèe nyan ka ikoh ujeuen lé. Nyoe ujeuen rahmat. Watèe ban itô ujeuen phôn hai mak teumasuk watèe mustajabah doa. Ureueng droeneuh nyang inong biasa lucu. Watèe itô ujeuen kiban neukheun ha. Bram itô ujeuen kiban neukheun. Ah, kacok ija, kacok ija, kacok ija. Padahai itô ujeuen neumeudoa paleng göt. Mulai jinoe meunan beuh. Meuseulintô kriet that-that meudoa cit. Sabab na lintô uroe nyoe, nyan jih breuh habéh hana ipakoe, na, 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 nyoe, na, na, nyoe. Eungkôt habéh hai teupeubloe, na, na. Nyan meunyoe lintô geutanyoe kriet that-that, hai tem bloe breuh bloe eungkôt, bak soe takée péng? Bak soe takée péng? Bak lakoe sikapli. Neuteupat lakée péng. Nyan, neudang laju beutôi bak punyueng lakoe nyang punyueng ngi, kiban neukheun meunoe. Breuh ka abéh, ya Allah, breuh. Ya Allah, eungkôt hana, ya Allah. Bak punyueng jih neukheun. Apa uroe nyoe ureueng agam meuteukheun nah, salah ureueng inong. Nyan ureueng agam uroe nyoe, nyoe cukôp gli teuma. Ulôn hana kamoe. Lah, lom inan keu ureueng inong lagak bak media. Nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman nyoe. Ureueng udeb bak zaman nyoe, hai mak, istri kurang cantik, penampilan kurang menarik, membuat ureueng agam ingin pindah ke lain hati. Beutôi agam? Beutôi, beutôi. Tapi toh lôn keunoe stop, itu bukan musibah, akan tetapi andalah hai ureueng agam yang harus merubah. Sedia kala rupiah. Ingat, kesalahan bukan ada pada wajah pasangan anda, tapi pada dana rumah tangga anda. Cantik itu butuh modal, Bung. Betul. Ladôm peureulèe-peureulèe peurumoh beutari beuhi Barbie. Até geulakèe péng sabe han geubi. Padahai geuneuk bloe sabon sindiri nyak hi Syahrini. Peumada sabon bèe dua kureueng nyak gadoh bèe geutik lam pageue neujak keudeh. Kuati suami, suami, semua uang adalah milik istri. Khem that rineng. Istri kiban, istri kiban, kon istri beulaga. Até na beuet lam raga geuh. Tapi meunyoe istri, istri contoh lagèe tabiat tikoh, contoh istri tabiat tikoh, nyan payah tabi. Nyan istri tabiat tikoh, lheueh tabi bagian cok meulikot, talah bajèe, talah bajèe nyan ijak. Tuop lé 20 ribèe. Tuop lé 5 ribèe jih. Tuop lé 5 ribèe. Nyan tabiat tikoh, maka nyan beuet nyang muphom. Nyan desya cok meulikot, meunyoe ka lheueh geubi, kadang siuroe yaitu 50 ribèe, bèk takat lé 20 ribèe ni, lewat somai 10 ribèe. Lewat es krim 5 ribèe, lewat jagong 5 ribèe, apa péng ureueng agam? Nyan. Óh lheueh nyan hai beutôi lôn peugah péng mandum bak istri, neu-eu meudum khauri mulod, bak soe péng, soe beulanja, soe beulanja, eh? Nyoe ureueng inong beulanja. Ureueng agam hana tiyue jak beulanja mulod, soe jak beulanja mulod? Ureueng inong, sabab ureueng inong tajok péng bak gobnyan, nyan troh keudeh bak pasai. Peue buet ureueng inong, nyan geujak bak bawang gob, geupiléh bawang brok gob. Bawang nyang hana brok, geutamong gobnyan, bawang brok tiep na. Geujak bak boh tomat geubri seuek lom. Geujak bak wortel geupeupah lom bak wortel. Maka nyan buet ureueng inong, nyoe ureueng inong. Maka hai ureueng inong ho neuh, watèe ureueng agam geumeukawen troh bak lhèe boh bah meunan keudeh. Nyak murit, kiban tapeugah, hana susah droeneuh. Neuh neujak bak pasai, meunyoe dua neujak kan saboh, hék droeneuh. Meunyoe tajak saboh, pih nyan kon istri, meunyoe takheun bahasa Inggris. Bak tajak saboh, tanyong lé gob, nyoe soe? Nyoe ituan. Haiwan satu. Sabab rumoh dua boh tajak bak pasai, nyoe soe? Nyoe istu wan tu dua. Kiban cit, kaba lhèe boh, tajak bak pasai, nyoe soe? Nyoe istri one, two, three. Peue nyang beungèh na mak? Sidroe ka na soe piléh bawang. Sidroe ka na soe piléh dabeuh-dabeuh. Sidroe teuh piléh eungkôt nyoe. Hana susah neuh mak. Kon jeuet ureueng agam dua boh tu jeuet kan? Ureueng agam jeuet, ureueng inong cit han. Hai, ladôm ureueng agam peugah meunoe, irok usé cinta keu Nabi. Hai, kupike keu Nabi Muhammad, cinta that keu Nabi, meunoe geupeugah. Nabi Muhammad bèrèh, pat bèrèh, bak jeuet kawen peuet inan bèrèh Nabi Muhammad. Ikot Nabi Muhammad até-até bak kawen peuet. Nyan tarawèh tan nyan. Puasa sunat tan. Geuikot sunat Nabi bak kawen peuet nyan meuramah neuh. Bèrèh Nabi Muhammad jeuet kawen peuet. Nyan hai mak bagi ureueng droeneuh kadang lé seumadu, kadang ureueng agam geumeukawen lhèe nyan peuet, nyan ureueng droeneuh mungken meunoe. Allah sayang keupada ureueng droeneuh, mungken ka geuneuk bri syeuruga, nyoe geuneuk teh ureueng droeneuh, kadang droeneuh nyang inong, hai neumeuratéb lagèe gob, hai neuseudeukah lagèe gob, geuneuk bri syeuruga geuneuk Allah untuk kadang neubri lakoe kawen sa dua lhèe peuet. Kiban, na pakat tabi ureueng agam ngon nyoe lhèe boh saboh teuh? Bèk sui kah lhèe hai. Na pakat mak? Hana pakat. Brat buet nyan. Jadi ureueng droeneuh inong brat, bak khauri mulod Nabi neujak u pasai neukalon, troh u rumoh neusuet teuk bajèe lagak bunoe, peue neucok meuneusok teuk bajèe daster keubesaran. Ladôm 13-4 beukah, tapike peuninggalan masa konflik. Nyan neusok neumagun geutiek ilèe ka teuhah. Ka jipeue bulèe geutiek ka sikrek ilèe keunoe. Nyang cukôp weueh lôn, 'et geusok daster ka jeuet lah. Nyang sangat lucu ureueng inong pat. Padahai hai mak droeneuh khauri mulod cukôp that brat hék. Ureueng agam hana that brat geujok beulanja nyan kon mak. Péng bak ureueng agam nyan kon. Tapi ureueng droeneuh cukôp le nyan hikmah. Reuôh nyang neupeubuet nyan uroe kiamat geugantoe minyeuk kasturi cukôp hék neumagun nyan kon mak. Tapi sayang beribu kali sayang ureueng inong pat. Até teungoh kuhu keunan kakah ukôk bak dapu. Geukheun bak ngon, geumeunoe geukheun, ha? Ha. Hai ini, na suruh nikah. Suruh. Ya, taplôh jilbab, ya. Nyan bak plôh jilbab nyang kupiké droe. Paih bajèe daster, takuek ubé phai meudoe giléng raya. Neupinah jilbab meugeuku teu. Meulewat lewat intat di ulang di abang nyan, intat di ulang rumoh. Geudong di bak pintoe. Hah? Geutanyong, padum boh kaku? Saboh, dua boh teuk ka deuh, hei. Maka deuh boh u dua boh teuk. Inan keuh ka meuteumong dosa, maka hai mak, nyoe buleuen that-that. Meunan cit ureueng agam, bèk jimoe-jimoe that nyan bak-bak jak mulod. Beungèh Nabi, ladôm ureueng, meunyoe tabi mak, nyan kacok plastik, ya po peurumoh meuleuôh plastik nyan. Nyan tumpôh beusapah Nabi geugob. Prok masak nyoe masak jih. Tiga-tiga tu bak aki ngon dalam plastik, aki lom ka masak keucap nyan. Ladôm ureueng agam bak jimoe-jimoe nasi nyan bèk meunan geuh nyan. Ladôm ureueng nasi bak meunan buka ka tumok laju bagah. Roh seumajôh sampai bak jaroe keu lé ureueng. Hai, jak bak mulod, meubismillah, meusaweueb Nabi hana, meudoa hana baca. Oh nyoe, ka baca doa teuma nyan. Bak roh-roh buka paih sampai bak jaroe. Oh, ka pedeh. Ka payah woe lagèe nyan geuplueng bagah. Geukheun lé peurumoh. Peujaweueb teungoh, ka beurabée, han keuneuk khauri nyoe. Ka buka pintoe siat, ka u siat, keupeue nyoe, pak peulemak mata aku nyang. Ka rôh sampai lam mata. Nyan teuh geupo geupeurumoh ka meulok nyang boh aneuk ka keunan, sie manok, sie iték, wah boh timun tu ka hunyu jaluk nyan. Maka bék that jeumoh-jeumoh lagée nyan. Neu ureuëng awai kiban makanan seukeudar mantong. Uroe nyoe geutanyoe udeb bak zaman nyoe, kok ngeuri makanan geutanyoe. Dan geutanyoe uroe nyoe peujeuet ka udeb. Ureuëng awai nyan geumeukawen nyan hana cre-cre uroe awai, troh 12 boh aneuk atawa 20 boh aneuk mantong gét nek ngon macik nyan kon. Ureuëng jinoe ubé ka camé angén geumeukawen, kadang barô sibuleuen ka cre, nyan kon. Ureuëng awai teuka pike-pike, rupanya ubé nyang na geumagun, ubé nyang na geumagun ngon jaroe geuh, beuilée ruôh nyoe lam makanan, nyan kon. Ureuëng jinoe hana lé jinoe ureuëng awai. Até-até jak magun nyan jaroe laju. Ureuëng inong hana lé ka udeb bak zaman nyoe, dumpeue-dumpeue pakai cok nyoe. Uroe nyoe tagun ié pakai cok, tagun bu pakai cok, ayôn aneuk pakai cok. Eh, malam taculok cok. Hai culok cok, hai cok sipah angén, cok listrik. Ureuëng awai hana, meuseu, macik hawa poh blit. Nyan dong dia, cok ilée batée teupeh, peuduek lagée nyoe batée teupeh. Geucok dabeuh lé meugeupéh tu. Sik, sik, sik. Asik, sik, sik. Asik, sik, sik. Asik, sik, sik. Geupeusapat lé macik geutanyoe. Sik, sik, sik. Asik, sik, sik. Sigoe-goe ikot. Hokase, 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 hokase. Hokase, hokase. Hék that-that uroe awai magun. Kadang-kadang bak geusé-sé nyan. Nyan ié nyoe ditreun, ié ulée, reuôh, itreun keunoe hok, seh, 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 sigoe-goe, agru, gru, gru, agru, gru, gru, seh, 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 agru, gru, gru, kalang keunan lam dabeuh kuah bri, gru, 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 seh, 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 gru, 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 seh, seh, seh. Macam nyan reuôh-reuôh inoe ka itreun keunoe. Idong bak terminal geutik inoe. Ék kalang nyan ka seh, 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 seh. Jitreun ék geutik ié kalang pok iduek lam kuah pliek. Maka beda kuah pliek jameun ngon kuah pliek jinoe. Kuah pliek jameun cukup brat, iték, mai iték ék kalang 2 kilo. Nyan dabeuh kuah pliek jinoe hana peue meunan kan? Kuah peue meunan bagi hawa suami, cok blender, cok kak blender, brew kali. Ngon brek kali ureuëng awai hana. Seh, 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 gru, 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 seh, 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 gru, gru, gru. Maka geudanglah gaya cit jameun, bak geujieb lé cit. Alah hai ma, kok kental kuah pliek droeneuh. Bak geupajoh. Alah, ék lam ulée blek-blek aneuk mata macik. Tuhan blek-blek tu. Ék geutik ka keunan bacut. Rapuek keunan bacut. Reuôh keunan bacut. Maka beuseubi-sabi cinta ayah cit keu macik. Keunong reuôh, maka até geukheun, "Ha, tapi na hanyie bacut." Bék nyak peugah hanyie keudeh, nyak adalah Ajinomoto di tangga nyan. Padahai bunoe ék geutik nyang ka hanyie. Tapi jinoe hana lé deuh. Mawai kadang-kadang geujak, geujak tagun ié ureuëng awai, nyan geujak u likot ilée keudeh, geujak kalon nyan troh geupeuduek, 3 minggu hai mak geupeuduek ié, bék sampai meudhôi. Nyan awai, nyan awai. Geupeuduek ié lam guci, geucok ateueh, barô tagun, nyan kon, nyan kon. Jinoe ka meunan, cok ié deh hana peudong lé, pam tagom bak dispenser. Hôi phon nyai treun, nyoe nyang tajieb hôi. Tapeugah lhée boh rumoh ureuëng meuninggai, hana Honda Vario hai jak lé, nyan kon. Geutanyoe ka leumoh that-that ka. Hôi phon tajieb, ureuëng awai, lheueh geupeudong troh berarti nan taeu. 3 minggu inan lam guci, barô geucok geutagun. Maka kadang-kadang geupruh. Geupruh, berarti peue geupruh? Apui geutagun ié. Kadang anhu geucok buloh-buloh, hék that jameun peurjalanan. Kadang dia ka leupah geuteupeue, pruh, tui likot. Geukheun laya cit, hai ka tamong prang nyan, geupike prang. Padahai geunteut masih brat peujuangan. Maka setialah ureuëng awai jinoe hana lé. Maka deungon bak lôn peugah malam nyoe, bék cit uroe nyoe gara-gara magun ngon blender, nyoe tanyoe bék sabe ngon blender, nyoe beunalah uroe nyoe lé geutanyoe tapakék jaroe-jaroe, nyak reuôh-reuôh keunan, nyoe bila peureulée bantai-bantai meutakeh, jaga reuôh dua. Bantai meutakeh keunan ya bah nyan, nyan reuôh laju. Tagun kuah, kadang malah peujeuet nyan blek-blek mata geuh. Bah? Bék uroe nyoe takalon peurumoh hana lagak lé ka lé cre. Ureueng jinoe kalon peurumoh hana lagak lé ka lé cre. Nyoe bèk langét ngon bumoe ikli. Hai, adak hana lagak lé peurumoh nyan ho tamé u salon, u salon. Man troh u salon bèk liak, kut bulèe keuneng nyoe hanjeuet. Meunyoe putéh muka hana peue. Boh beudak bintang suang, di bintang suang nyan beudak. Kon na? Ha, bèk neukreut bulèe keuneng, ladôm kreut bulèe keuneng. Óh lheueh nyan boh, meuboh tinoe, ngon spidol alis badai. Alis lumba-lumba, alis teugarah meugeuprak meunan. Nyoe nyang hanjeuet lam agama. Nyoe tanyoe hareuem. Maka ureueng nyang peugah nyoe laknat Allah, maka bèk kreut-kreut bulèe keuneng lam gampông nyoe kreut bulèe keuneng. Nyan geupanyang bèk lé. Nyoe geupeujeuet bulèe keuneng nyoe, nyak tajak lam uroe lé geutanyoe hana seulala. Ureueng kreut bulèe keuneng nyoe, adak geujak lam ujeuen, harôh ujeuen yaitu lam mata. Meunyoe takreut bulèe keuneng, tajak teuk lé geutanyoe beurati lam ujeuen, nyoe ie ujeuen itamong lam mata geutanyoe, bak ka peudeh, meurôh teumpuka bak tapeuleueh meuhi diburông. Maka bèk meunan geutanyoe lam agama nyoe tameujroh-jroh beugöt. Seucara ilmu agama lé geutanyoe tajak beuet meunan. Ladôm ureueng na cit jak beuet, tapi beugeuteupeue ureueng-ureueng nyang jak beuet nyoe, nyoe beutôi-beutôi seulah. Ladôm na ureueng geujak beuet cit ka mita ilmu agama. Geutanyoe lakoe pat tawoe. Alah abang, ilôn kuwoe beuet. Huh. Abang, cukup lagak surah bunoe bang. Bak balai Nurul Iman. Nyoe, udah peugah hai gurèe. Alah gurèe gok-gok surah bunoe gurèe nyang peugah. Udah peugah, nyan bèk neutanyong lé ka tuwoe bu. Na lam gampông nyoe ladôm ureueng. Até geujak beuet gagah keudeh, até woe di ureueng ka tampôh peugah lam gampông nyoe. Simak na lhèe boh niet, watèe tajak beuet tapeuduek, nyoe kon kheun tapi niet. Meuisyarah lam até, meunyoe na peulapén tuléh, meunyoe na HP rekam, meunyoe hana HP igoe kana yeuh meunan mantong. Simak. Deungoe na lhèe boh tameuisyarah tajak beuet. Na, sama tajak geuisyarah. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ilmu agama. Na lam gampông nyoe. Meuniet meunan. Nah, beureukan neuniet nyang ibi péng BLT, nyang ibi péng PKH. Nyoe beuleuheun bèk gara-gara péng BLT uroe nyoe hana paih rumoh nyoe, hana paih rumoh jih. Lôn peuingat lé that-that keujadian gara-gara péng BLT, nyan péng teupaké, péng PKH beuleuheun nyan ureueng ka bèk beu-o dum. Uroe nyoe le that-that ureueng harab raseuki bak manusia. Maka ladôm gampông uroe nyoe na ureueng curhat bak lôn, jak peuet padé, beurokon geujak sikureueng geuh, geuteumeung peuet padé lhèe boh geusapo. Ban-ban nyoe, jak peuet padé, sikureueng geujak, padé lapan boh umpang, sidroe ka tan buet. Meuri kahi geutarek keubeureukatan raseuki. Ureueng Aceh uroe nyoe cukôp le ka bang harab-harab péng peumeurintah, meukat ka beu-o, mita péng ka beu-o, nyoe beuleuheun. Padahai geutanyoe geuyue mita péng, manusia ditebarkan di ateueh permukaan dunia untuk mencari. Carilah rezeki lé geutanyoe. Na bocoran lam Al-Quran. Ureueng meukat hana göt lagot, lok baca surat Al-Waqiah nyoe kan mak. Tabaca surat ayat 1000 dinar. Bèk enteuk meunoe cit teupeugah meunoe. Até hana göt lagot, nyak baca Al-Waqiah. Até ka lagot ka tuwoe, bèk meunan. Kiban cit, baca laju pukul sigoe minggu dua goe, nyan neumeukat teuk mita péng, peuduek kueh-kueh, peuduek bak keudè goe. Meunan, nyoe uroe nyoe meupreh-preh di péng BLT PKH, meuteudong utang bak keudè, sampo tamutang, jeureubok tamutang, pajan bayeue até na BLT PKH. Paih dan ibilée, nyoe cukôp paih-paih geutanyoe nyoe ureueng Aceh jibi péng lagèe nyan beuleuheun. Nyoe komunis cukôp seunang ureueng teurimong péng. Hai, ureueng Aceh nyoe beuteupeue ureueng Aceh adalah keuturonan raja, buet bèk payah, keurija bèk susah, gaji beumeuruah, beudôh éh poh 8, muka gohlom geurhah rukok bukan abah-abah. Nyan ureueng Aceh, ibi teuh péng nyan ka bèk. Hai kon hana jeuet teurimong laju, tapi buet droe peubuet laju, ka meuh. Nah, meunyoe lagèe nyoe tapeugah, geutanyoe tajak beuet beuna ridha Allah, nyoe meunoe takheun, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridhaan Droeneuh di dalam meutuntut ilmu agama." Nyang keudua, peue taniet untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhèe, peue taniet untuk taprang jahi. Ho neumak. Meunyoe neuniet phon nyang ridha Allah, nyoe akan jeuet neubeuet. Meudum Nabi Muhammad tamong syeuruga, kon karena diteuleue rasul, tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Geutanyoe ureueng biasa jeuet cit tamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Mudah-mudahan lam gampông nyoe, nyoe beuna ngeunit watèe nyak beuet nyak meuleukab ileumèe lam jiwa dan dada. Boleh? Ha? Nyoe bèk nyak kheun beuh, neumeuisyarah lam até. Enteuk bèk nyak kheun meunoe hai ban jak. Nyang peurtama, wak beuet, ya Allah Tuhanku, neubi keuridhaan Droeneuh di dalam neututuri agama. Nyang keudua, untuk peumuda agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk peuprang jahé. Cicém burông jiteungeut. Sang brat vaksin dari otak nyan lagi. Jadi, bèk neukheun-kheun tapi neumeuisyarah lam até. Beuh? Dan neujak beuet nyan sijeuem neuduek lam peungajian lagèe 60 thôn ibadah, walau troh keunan meugroh-groh deungon neuh. Iya. Iya. Nyan peue kira-kira. Bèk teuk meunoe troh bak beuet keuneuk. Iya. Sampai neukheun, "Ka ureueng leumo-leumo kayak beuet." Nyan meunyoe geudeungoe lom, "Soe leumo?" "Lôn leumo." "Lôn leumo lôn, bah keubeue meurupok deh na." Ka keumudian kudu, udah itu. Nyang éh nyan dikira lagèe 60 thôn ibadah. Tapi bèk neusengaja neuteupeue beuet beungoh Jumat, beungoh suboh meunyo rhung-rhung, jak keunoe jak keudeh, tujuan nyang éh bak beuet nyoe hana keuteumé ngon keunan. Maka, hai mak, meunyoe biet ureueng droeneuh sabe na neubeuet, nyoe yakin kalah, Allah Subhanahu wa Taala akan neubri rahmat keupada ureueng droeneuh. Maka daerah lôn Bamba nyoe ho neuh cukup yo lôn. Ha, ka troh ajaran salek buta. Mudah-mudahan bèk troh keunoe salek buta. Na troh keunoe ka? Akhé jameun Islam terpecah 72 bagian, 73 bagian, 72 ahli bid'ah atau sesat, saboh kira ahli sunnah wal jamaah. Ban banyoe le that keunong ureueng inong ajaran salek buta. Ka payah peunikah balek beuleuheun, rupanya ibantu lé Iblih. Cukup le troh nyoe, Milatam Abraham, Lia Aiden, Audek, le troh. Mudah-mudahan lôn jok doa saboh jinoe na pakat lôn siat teuk. Sampai keunong beuh, sampai keunong ureueng droe, saban bantu lé. Dipeugah ureueng troh keunan, sijeuem geuduek, até na masalah, lagèe hana masalah. Ureueng paké, lagèe hana teupaké. Dipeugah nyaman troh keunan. Ureueng agam beuet malam, poh 2 malam keu poh 4 hana geuduek. Mangat. Cit ka jibantu lé Iblih. Iblih pike nyan adalah kangon ni. Jipluh lé Iblih. Lagèe geutanyoe, nyang jak nyang beutôi beungèh nyan, nyan teutap Iblih jimeuintu bak mata nyang beutôi lagèe nyoe. Maka beuleuheun that-that, nyoe takot troh keunoe peue yo teuk, nyoe lôn jok doa saboh, bèk sampai keudong bak pasai, lôn deungoe info na keunong teungoh-teungoh dong ka keunong lé. Pat yaitu bocor rahsia, bak iteupeue ureueng jak u blang. Bak sidroe ka lheueh seumayang, sidroe teuk geupeugah teuk, "Ilôn ka lheueh cit, pajan seumayang?" "Oh, kamoe jinoe mada niet." Neu. Meumada deungon niet rupanya ajaran baru nyan. Padahai ajaran sesat nyan, nyan mada deungon niet, padahai geutanyoe beutôi, nyoe seumbahyang nyoe kon mada deungon niet. Geutanyoe ada takbir phon, ada perkataan perbuatan, diakhiri dengan salam, nyata geutanyoe. Maka meunoe keu doa di akhé dakwah malam nyoe, nyoe cit simak doa nyoe, neukheun beuseuring, bèk neupreh teungku imum kheun sabe, nyoe i rumoh beuneukheun doa nyoe, disimak. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. Lhèe goe ulang. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Nyan doa. Arti, Allahumma hdina siratal mustaqim, ya Allah, tunjukilah kami jalan yang lurus. Meunyoe bit ipruh jalan cikok, nyan han keunong geutanyoe, karena doa geutanyoe adalah doa tupat. Keempat mandum. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyina, yaitu jalan orang-orang yang Engkau beri nikmat kepadanya, 'alaihim minan nabiyina, yakni daripada golongan nabi, siddiqin, ureueng beutôi, wasyuhada'i wassalihin, nyan peuti jalan nyan, insya Allah han keunong droeneuh. Nyoe doa nyoe doa keutupat. Nyoe ipruh cikok han keunong, bèk teuh di ateueh bak tingkongan bèk. Na tingkongan, oh, doa tupat nyoe kuat teh. Allahumma hdina siratal mustaqim, nyan langsung si. Dan juga meunyoe baca keu bak Al-Fatihah, meude. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nyan bak Al-Fatihah. Meunyoe pakai keu doa, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Mudah-mudahan bak malam sangat mulia nyoe, deungon taperingati Maulid Nabi jeuem keu teungoh sa, Nyoe beuteuingat lé geutanyoe bahwa nyoe peugét maulud nyoe, nyoe jeuet. Bék peugah uroe nyoe peue nyoe peugét maulud bid'ah. Nyan bék na deungoe. Nyan jeuet meudum Nabi na geurayakan uroe lahé, teuh bukti geupuasa bak uroe Senin. Nyan geupeurayeuk uroe lahé geuh, Nabi Muhammad geupuasa uroe Hamé, nyoe adalah uroe geupeuék amalan ataupun catatan amalan geupeuék bak uroe Hamé. Maka na aneuk-aneuk jeuet cit ulang tahun bayeue, tapi bék neucok tradisi Yahudi, ka neuk keu meunoe, "Happy birthday, happy birthday to you." Nyan bék, lahé aneuk singoh, rayeuk jih jeuet tuyul tukang cong péng mak bék. Tapi peugah ulang tahun silahkan, ya teungku sidroe dua, dibaca doa-doa, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din," nyoe silahkan. Dan lé geutanyoe mandum cocok tapeurayeuk uroe lahé Nabi, karena Nabi merupakan sosok tokoh revolusi alam sedunia. Dengan lahé Nabi Muhammad neukalon kiban rahmat keu geutanyoe. Neu malam lahé Nabi Muhammad lôn peugah bunoe, hanco kerajaan syaitan. Dengan lahé Nabi Muhammad, nyoe apui nyang diseumah oleh awak Majusi ka leuen bak malam lahé Nabi Muhammad. Bak malam lahé Nabi Muhammad, kerajaan Rom, apa? Kerajaan, peue itu? Persia Romawi geupanco lé Allah Subhanahu wa Taala. Patong lam Ka'bah juga hanco dengan malam lahé Nabi. Maka pantas tarayakan uroe lahé Nabi. Mudah-mudahan uroe kiamat kelak singoh lé geutanyoe menjadi orang-orang yang cinta kepada Nabi. Maka jeuem ka poh di teungoh sa adat hai ka telat, nyoe tacok kesimpulan laju. Meunyoe geutanyoe pengen udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meninggal lagée meninggal maté syahid, selamat bak uroe pengiringan, perlindungan pada uroe nyang panas, petunjuk daripada kesesatan, beusering-sering neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Ho neumak, nyoe meunyoe ureuëng keunong narkoba, keunong chip domino hana puléh lé, nyoe berarti jeuet neujak cok ié bak teungku. Meunyoe keunong chip, daerah lôn bak dayah lôn beuet, ban-ban nyoe na ureuëng keunong narkoba, jak ba Petro Bandung rehab, nyoe ijih hana puléh, tapi puléh baroe bak dayah geutanyoe. Rupanya di gurée nyan geuyue baca surat Yasin, geuyue pruh lam Yasin na tujoh boh mubin, geuyue pruh lam ié aqua nyan. Mubin pertama geulakée tulông bak Allah, nyan bak malaikat, mubin keudua nyan geulakée tulông bak Rasulullah, dan mubin seterusnya. Dan nyoe ka puléh, dan inoe umrah malam teungoh ngon lôn, nyoe ka jibadah, masya Allah, jinoe berarti buet nyan game chip domino nyan baru pandangan mata. Judi aneuk uroe nyoe ataupun main aneuk nyan game nyan mantong pandangan mata, akan tetapi meunyoe narkoba paling bahaya reuloh utak, tapi na puléh ureuëng. Beutôi-beutôi Al-Quran geupeutreun, "Huwallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, wa innallaha bikum laraufur rahim." Dialah Allah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya Muhammad untuk mengeluarkan geutanyoe daripada kegelapan kepada cahaya. Wa innallaha bikum laraufur rahim, dan bahwa sungguh terhadap geutanyoe Allah penyantun dan penyayang. Maka beusering-sering yaitu neubaca Al-Quran, mudah-mudahan geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe menjadi pecinta Al-Quran. Maka di akhé yaitu dakwah malam nyoe, lôn keuneuk kheun saboh lagu tentang Rasulullah. Lé nyan baru keu jeuet na. 124 ribée pang ulée dum manusia, ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa. Ladum nabi, ladum rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Ladum sakét, ladum mangat, tamse keu umat sinoe lam donya. Jadi, mak, nabi mandum agam hana dara. Bék teuk jak peugah inoe ka na Nabila Syakib hana. Bék teuk na Nabi Nopi, Nabi 26 hana lé. Tok Nabi 25. Suara Nabi Daud, oh bak watée neubeuet pansan manusia. Hana ngon dum tapeusa, kon dum meusubangsi dan tiwah biola. Rupanya su Nabi Daud lagak that, ié lé idong su geubeuet Nabi Daud. geutanyoe, kaméng éh yue rangkang, su jibeuet, prak, na untung. Ipike peue su. Jadi maka aneuk geutanyoe beuna sikap jaga lidah-lidah. Kadang meunoe, meutiong geukreh lidah jipeugah haba. Aneuk geutanyoe bèk igoe mantong tasikap. Lidah-lidah beuna sikap. Nasi. Bèk teupeue ladôm geupeugah Nabi meunoe. Hai, pajoh makanan, peugah lé keu Nabi. Nabi pajoh makanan. Dokto kirém keu Nabi, sakét dokto nyan. Dokto, Nabi hana sakét. Rupanya Nabi geujaga pola makan. Di geutanyoe, ka teupeue Nabi geujaga pola makan, bu su'um hana geupajoh ilèe, geupeuleupie. Geutanyoe, kon uroe nyoe, nyan teungoh musém ujeuen na bak awan nyan bak keudè teungoh geutrok, meunan kacok, pat kapruh labah. Maka meukaya putéh nyan ditingkat beuseuring nyan. Ka. Maka bèk pruh-pruh makanan nyan jeuet peunyakét. Ka. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Óh bak watèe neujak meu'en jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman jamé ngon angén hana sombong. Geutanyoe tajak ngon Honda, keumiet. Ilakèe ék lé gob, hana angén, ha? Angén le. Nyan ban sombong tu. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Sibeurangkat soe nyang pandang teusian nibak badan bit hana jirasa. Rupanya Nabi Yusuf lagèe that ureueng. Meunyoe na ureueng pajoh nyan makanan lagèe tante nanggroe Meukah lewat Nabi Yusuf, nyan teusie jaroe han terasa. Lewat Nabi Yusuf, baru duh, kalut jaroe kalut darah. Ganteng aneuk Aceh jinoe, teungoh tapajoh rujak lewat jih, rujak-rujak masam. Ka jipeugöt ôk ateueng geupila uroe nyoe. Ka jipeugöt ôk irigasi, nyan jeuet lam agama, poh ôk irigasi keunan lagèe igueng nyoe. Tuléh jinoe, M, Messi, B, Bako, C, Capah, D, Dungo, mana? Nyan kan tokoh ureueng nyan jeuet. Walau meulaksa ribèe rasul dan pangeulèe nyang na dalam donya, teutapi nyang leubèh that neubi lé haba Syed Muhammad nama. Ya, meuseulaweuet mandum. Sallallahu ala nabi Muhammad sayyidil anbiya. Sallallahu ala nabi Muhammad sayyidil Mustafa. Maka berakhirlah acara malam nyoe, hebat. Nyoe meunyoe na tanyong di geuteuk, lôn peugah cit. Neupeugah teungku nyan peunoh. Nabi rupa Nabi Yusuf bila agak. Nabi Muhammad neupeugah paleng hayeue. Soe lagak dua? Nyan soe lagak dua? Kiban lagak nyan? Neudeungoe? Tapeugah malam nyoe dah. Tapeugah dah malam nyoe. Lagak Nabi Yusuf nyan kan ibarat buleuen, lagak Nabi Yusuf. Lagak buleuen jeuet tapandang. Nyan, ibarat Nabi Yusuf lagak. Tapi lagak Nabi Muhammad nyan lagèe ibarat mata uroe. Mata uroe lagak that peungeuh. Neukalon singoh uroe malèe-malèe deungon, malèe-malèe deungon mata uroe. Maka ureueng Nabi Muhammad di Arab malèe-malèe deungon. Salala keu mana? Meupundok mana? Lalu ketika mata uroe malèe-malèe deungon mana kan? Lalu singoh zaman aku. Nah, makanya kami dakwah hemat, jinoe tabaca doa laju, nyoe lôn tinggai idéh di Gedung Samudra Pasè, bak teumpat jimeukat martabak boh di nan, nan jak kan? Ha, meunyoe na troh keunan nyan piôh laju, nyan peusan laju, pajoh bèe hawa laju. Nyan hana troh lôn nyan bèe keudroe laju. Ka jinoe ci tabaca doa ilèe-ilèe. Nyoe ramè that ureueng hana geuwoe, ada ureueng hana geuwoe luar biasa. Masya Allah. Nyoe soe baca doa nyoe? Lôn baca doa droe lé Amin atau droe baca doa lôn Amin kiban? Oh, kupikir droe baca doa lôn lé Amin, ka beureh ha. Soe kursi tabawa deungoe? Ubé lôn jeuet muda inoe paléng mangat. Bèk jeuet tupèe bacut. Jadi mak lôn hana rencana leuboh, keunan bèk leuboh kan lôn malah tinggai meurangkak murah doa bak ureueng droe. Terus beudeh babeh buboh lôn rukon kan, bèk sakét-sakét tu kan. Nyan lôn doa keu ureueng droe mandum, jinoe lôn doa beutôi udép nyan akhirat Rasulullah, bah. Nyan bagi ureueng na péng lam gampông, nyoe nyan beutôi lé, keunan kheun. Hai nak murah keudéh. Bak haji péng leubeh. Tapi teutap haji lé boh sa nyoe, mohon kan? Tapi nyoe bina péng leubeh-leubeh jak aju. Na ureueng takheun hai. Neujak lé murah geukheun. Gohlom na panggilan, gohlom na sép keudè peuet boh kan. Mai gohlom panggilan buka keudè nyan, meuramah geukheun. Jadi jak aju, mudah-mudahan apa jak aju. Nabi Muhammad nyan geuturi di singoh idéh nyan. Nyang peusapa lé péng, beutôi udép jak bak Rasulullah. Uroe lagèe nyoe deungon taperingati Maulid lagèe nyoe, mudah-mudahan uroe kiamat kelak singoh beuteumu syafaat Nabi. Buka jaroe yuk. Ibu jaroe yuk, ha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا وذنوبنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah sumbernya keselamatan, daripada-Mu datangnya keselamatan, kepada-Mu pula kembali keselamatan. Karenanya, berilah hidup kami selamat dan masukkanlah kami ke dalam surga Darussalam. Maha suci Engkau dan maha tinggi Engkau, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Ya Allah, ya Tuhan kami, tertibkanlah keadaan kami, baguskanlah tindak langkah kami, dan selamatkanlah kami dari derita fakir dan kehinaan. Dan jagalah kami daripada segala mara bahaya dan wabah penyakit, terutama penyakit taun, corona, omikron, dan lain sebagainya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudahkanlah bagi kami di dalam mengurusi semua persoalan dunia dan agama, serta sampaikanlah kepada cita-cita kami dengan baik. Ya Allah yang Maha Merubah masa dan keadaan, robahlah keadaan kami kepada nasib yang baik. Ya Allah yang berlimpah karunia-Nya, yang menciptakan segala yang ada, tolonglah kami untuk berniat dengan baik di dalam segala ucapan dan tindakan. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dan agama kami, serta janganlah Engkau cabut iman kami sewaktu meninggalkan dunia ini, dan janganlah Engkau kuasakan pimpinan di atas kami orang-orang yang tidak takut kepada Engkau, serta tidak ada rasa kasih sayang kepada kami, dan berilah kepada kami kebaikan dunia dan akhirat. Sesungguhnya Engkau kuasa di atas segala sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Ya, sekian yang dapat ulôn sampaikan kepada ureueng droeneuh bandum. Meunyoe jeuet neucok manfaat, neucok, nyang jeuet timang kembali. Suasana sedang malam nyoe ureueng droeneuh merupakan ureueng beuet juga di sinoe. Nyang ureueng nyang na beuet na geubri kita oleh Allah. ما يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ureueng nyang kana ridha Allah untuk geubri peutunjuk. Meunyoe na gurèe teuh tanyoe aman lah uroe kiamat kelak. Ureueng nyang hana beuet na cit gurèe, tapi soe gurèe, itulah syaitan. Mudah-mudahan malam nyoe, ilôn peugah peunoh nyan, nyang beuna liak beuet meunyoe barokah jeuet neuniet lom lhèe boh niet nyan. Maka, meunyoe bit na salah lôn, neupeumeu'ah terhadap ulôn nyang inong. Ya agam leumah. Alhamdulillah. Ridallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.